الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبد ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Qudrat, wajib kita meyakini Allah itu bersifat kesempurnaan. Di antara sifat kesempurnaan Allah yaitu Allah berisi qudrat. Artinya qudrat kuasa. Kuasa menjadikan, kuasa mengekalkan, kuasa meniadakan. Ringkas kata, apapun yang terjadi, nang kita lihat dan kita pandang itu tanda, bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Cengangi langit, harap benar Allah Ta'ala, kuasa benar Allah Ta'ala. Cengangi pulang matahari, harap benar Allah Ta'ala, kuasa benar Allah Ta'ala. Lihati pulang bulan, harap benar Allah Ta'ala, kuasa benar Allah Ta'ala. Ringkas kata, apapun yang terjadi itu tanda dan bukti. Yang kuasa itu siapa? Allah. Yang hebat itu siapa? Allah. Kalau sudah tertanam, tumbuh di hati kita, bah melihat langit, melihat matahari, melihat bulan, oh nang kuasa tu sidin, nang harat tu sidin, itu nang masuk kemana? Ke hati kita, ke pikiran kita. Apapun yang kita lihat, apapun yang kita rasakan, oh ini bukti, oh ini tanda bahwa Allah itu kuasa, Allah itu harap, Allah itu hebat. Satu aja bukti, maling udah tertangkap, apalagi beberapa bukti. Satu aja tanda, bukti Tuhan kuasa udah cukup, apalagi beberapa bukti. Kedusah lagi ragu dan bimbang, berarti semua alam semesta ini tanda, bukti nang harap tu siapa. Lalu kita ini hidup bungul dan bebungulan. Dari kecil kada tahu agama, masa muda kada ngaji agama, sampai tua kada paham agama. Yang timbul di benak pikiran kita dan hati kita nang harap tu kita. Ini nih nang hebat tuh kita, lebih-lebih didukung oleh sebab yang membuat kita modelnya bahapal, kada belampu, makin kuat pandangan nang harap tu undah. Contoh
kebetulan jadi tuan guru kada belajar sifat 20 lalu nang harap unda, nang alim unda, nang hebat unda. Kadang-kadang saking merasa harap dan hebatnya tak tinggal kiai haji aja kada mau datang saruan. Ini rasa, ini pandangan. Kenapa gerang jadi kayak itu? Nakalnya pandangan dan hati karena kada belajar sifat 20. Kalau paham, belajar, apalagi dipraktekkan begamat, mencengangi langit, cengangi bumi, cengangi kejadian. Oh ini kuasa Allah. Oh ini Allah nang harap. Oh ini Allah nang hebat. Siang, malam, pagi, sore terbiasa kayak itu. Kada wani hendak menduai Tuhan, hendak menjagawi Tuhan. Karena Tuhan ini dasar harap, dasar hebat. Banyak bukti. Nah cuma karena ngolbu ya bumon. Tuan guru tadi lalu merasa harap tunang jadi tuan guru, nang jadi orang sugih minto jua nya bungul tambuk kabul. Merasa bahwa seorang ini harap, seorang ini hebat, didukung oleh sebuah kisah, yang kisah itu memperkuat rasa harap seorang, rasa hebat seorang. Jadi tuan guru, jadi orang sugih, pokoknya sombong, rumah misalnya gonol kayak istana, tingkatannya sampai parak langit, saking sugihnya. Harap benar hati, sombong benar. Kenapa? Inya kada belajar sifat 20. Sombong, rasa harap, rasa hebat. Suara bagus, napas panjang, wah, asa harap juga. Dasar pulang di kampung tuh suara orang ada danang bagusnya. Di kampungnya tuh nah, didukung pulang suaranya aja nang bagus. Suara orang kayak itik dan kambing kedinginan nggak pak? Kada danang bagusnya. Dan napas pulang handap-handap kurang adanya panjang banar pulang kebetulan nih. Lalu karena belain dari orang lalu rasa harap. Nah munculnya rasa harap, harap itu adalah kisah seorang, rasa harap, rasa hebat munculnya itu ini nang mendinding kita dekat dengan Allah. Ini nang menutup hati kita mengenal Allah. Masing-masing harus menjaga. Nang jadi tuan guru jangan sombong, nang sugih jangan sombong, apalagi hanya bini tuan guru, anak tuan guru. Ya kalau makin nyai, pembantu tuan guru aja sombong. Nang tuan gurunya aja kada boleh sombong. Nang sugih jangan sombong. Kenapa? Karena kesugihan ini tidak menunjuk kehebatan diri. Belajar pang sifat 20. Ini nang sugihnya. Nah, bini nang sugih bang, baginya jangan sombong. Anak orang sugih bang, baginya abahnya nang sugih. Iyalah, nah
atau anu pembantu orang sugih besombong. Ya Allah, bulik diantarakan pacar mana rumahnya wajar tuh konolnya itu Pak, padahal rumah bos. Sombong makinnya ini ngaranya muha kayu. Ya Allah, muha beton kada muha kayu lagi. Ya Allah, orang sugihnya jangan sombong, jangan koyok. Nah, pejabat misalnya, kada boleh sombong juga. Apa namanya disombongakan? Apalagi lagi ini pejabat aja, apalagi anak pejabat aja, apalagi minantu pejabat aja makinnya, apalagi pembantu pejabat aja makinnya, apalagi itik pejabatnya itik. Bapak jawab sombong-sombong ujar itik dan nijar itik pejabat. Itu itik bungol ya itu. Kenapa? Ya, karena kita belajar sifat 20. Jadi melihat apa aja tanda dan bukti dan tanda. Bukti dan tanda ini kemana? Tuhan kuasa. Ada kisah seorang Tuhan nang kuasa, Tuhan nang harap, Tuhan nang hebat. Berarti sudah itu faktanya, itu kenyataannya. Nah, maka mustahil lemah. Mustahil Tuhan tuh lemah. Arti lama itu kada kawaba apa-apa. Banyak bukti Tuhan kuasa, banyak bukti Tuhan harap, ya kan? Dalilnya, buktinya firman Allah Ta'ala, Al-Quranul Karim telah bicara, innallaha ala kulli syai'in qadir. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala atas tiap-tiap sesuatu yang amat kuasa. Nah, jadi apa aja itu tanda sidin kuasa. Apa aja tanda sidin harap, tanda sidin hebat. Masya Allah. Rangit tuh harap mana sidin bola rangit. Kalau rangitnya ada apa nang belalai rangitnya itu nah kawa sidin bola nang itunya nang paisap darahnya tuh. Nah belalainya itu sudah halus, lubangnya tuh kayak apa? Halusnya pasti kita harap benar, hebat benar. Jadi di dalam rangit aja bendanya, tapi di situ gonol kekuasaan Allah, gonol kehebatan Allah. Bendanya seperti hina, bendanya seperti kecil, bendanya seperti biasa, tapi di situ tanda harap bener. Amun belalai gajah ku kurang labih nyegonol, beluang ku kurang labih nyaman jamalah. Mbah dicucuk lawan anu pipa ledeng beluang nyegonol aja. Amun rangit kayak apa meluanginya. Allahu Akbar benar. Nah, ya kan? Terus kalau Tuhan sudah kuasa, mustahil lemah. Dalilnya innallaha ala kulli syai'in qadir. Tugas kita apa? Maka patut bagi mukmin, bagi orang yang beriman kepada Allah, yakin Allah Ta'ala Tuhan, mu'taqid, yang meyakini Allah lah yang kuasa, Allah lah yang harap, Allah lah yang hebat, bahwa ia tawadhu' tiada takabur. Nah, barakat belajar kudrat hilang takabur. Barakat belajar kudrat muncul tawaduk. Pengamalannya kayak apa, prakteknya kayak apa. Nah, agama melajari justru itu belajar. Lalu ujar agama, pandang semua orang hebat pada kita, itu aja. Pandang semua orang hebat pada kita. Jadi nang anom melihat orang tua, jadi jernang anom hebat cidin.
Sidin hebat. Di mana hebatnya Sidin Tuha? Kenapa jadi Tuha hebat? Seandainya sekali Sidin berbuat kebaikan sampai umur Tuha Sidin ini berapa kebaikan Sidin? Ada seorang anom sekali juga misalnya berbuat kebaikan, nyata eta harat Sidin, nyata eta hebat Sidin. Kenapa? Sidin Tuha. Nah, lalu rasa bahwa Sidin harat kita kagak muncul rasanya membujurakan rasanya. Rasanya jangan sampai bahapal. Jadi melihat orang Tuha nyata sudah munsawat lah melihat orang Tuha harat unda pada orang Tuha itu 2 kali bungul yaitu tuh. Itu nyata dah 2 kali tambuk. Nak melihat pulang kekanakan yang halus-halus kayak ini nah bagus inya pada kita, harat inya pada kita. Di mana haratnya? Inya dikit dosa. Ada kita Tuha seandainya nah inya menggawi dosa sekali ya Allah nih misalnya, apalagi kekanakan kayak ini menggawi dosa kada berdosa nya kekanakan. Ya Allah, ada kita ini orang Tuha sekali berbuat dosa inya sekali. Kalau berhitungan banyak, ya jelas hitung banyak kita karena Tuha kita pada inya. Berarti harapannya hebat inya. Lalu hati itu sadar dan merasa harapannya hebat inya. Lawan nang Tuha harat nang Tuha, lawan nang anom harat nang anom. Pokoknya jangan muncul rasa harap tuh. Rasa harap tuh jangan muncul karena sudah diinguhi itu apa ya? Dipengaruhi oleh belajar kudrat bahwa semua ini tanda-tanda kekuasaan Allah dan keharatan Allah. Jadi mun semenyaan ini tanda kekuasaan Allah, keharatan Allah, kita kadada kesempatan merasa harap. Nah, supaya jangan merasa harap ya Pak, jangan merasa harap, jangan merasa tuh Pang berdapat nang Tuha harap Sidin, Pang berdapat nang anom harap Sidin. Betamu orang gila, harap orang gila. Ay, kayak apa aja? Orang gila kada berdosa. Yalah, ini betulan bilang, kada berdosa. Nama video lagi, nang berdosa. Yalah. Artinya hitung-hitung mana bagusnya, bagusnya. Ini bicara hati. Bertemu pulang lawan orang alim nyata, tarat Sidin. Bertemu lawan orang bungul lalu bungul tambuk pokok bungul benar tuh Bang, masih harat orang bungul. Di mana harat orang bungul inya menggawi dosa bisa balas 1 dibalas 1 dosa balas 1. Kenapa nya bungul nya kada tahu wajar inya menggawi dosa dibalas seitu inya kada tahu. Ada kita ini tahu bahwa bila korupsi itu haram, bila mencuntan duit masjid haram, lalu kita mencuntan ini 1 balas berapa kada tahu. Karena tahu ada inya mencuntan duit masjid kada tahu kada bahwa haram misalnya nyebungul ngarengen bungul bungul ya painya kada tahu. Lalu inya menggawi dosa berarti 1 dosa balasannya 1. Kita tahu balasannya bisa lebih, berarti terbagus ya Pak, terbagus inya masih bagus inya. Nah jadi manakala nafsu kita bila hendak merasa harat tuh jatuh, bila pang hendak merasa harat tuh jatuh, bila mencongol lagi tang tabas sembelih, artinya bunuh perasaan nang rasa harap, rasa hebat ya kan? Apalagi kembali ke asalnya kita menek, tahu lah menek ini nak anak-anak ini kada tahu di menek. Wah lagi melihat menek itu Pak sperma celah mun hendak melihat bawa mengocok celah
keluarlah hendak di piring cengangi. Ini misal kada menyuruh, kada misal cengangi. Di mana haratnya, hebatnya nih di mana si sperma nih, haratnya di mana? Kena di baju tapas urang, kena di piring basuh urang, kadeda kena di muha di urang, ya lah kena di parut gilap urang. Pokoknya kadeda kada baharaga, baunya mahong. Suaka mencium guru jarurang mahong. Nah ayo lalu si meneh jadi tuan guru. Si meneh hendak bekoyolah ingatakan asal nyawa meneh. Apa nang nyawa harat-haratakan meneh. Nah jadi lagi anum-anuman, lagi kekanakan, sudah kada muncul rasa harap. Rasa harap tuh jangan muncul. Rasa seorang tuh nah harap jangan muncul. Terus nang muncul apa? Tuhan nang harap. Tuhan nang hebat. Buktinya mana? Oh kedusa lagi belajar sudah sifat 20. Kudrat artinya kuasa, mustahil lemah. Dalilnya innallaha ala kulli syai'in qadir. Nah, jadi waktu kena di rumah menangaran inya hebat inya Allah Ta'ala mau olahakan bismillah karena undajinya kadada suara bismillah tuh. Nah bismillah tuh itu tanda apa? Tanda Tuhan kuasa, bukan tanda seorang hebat. Wadduha wal laili idza sajama wadda'aka rabbuka wa ma qala. Inya lawan Tuhan tuh kagum, inya lawan Tuhan tuh merasa masya Allah hebatnya pian inya saat mengaji. Kenapa? Inya belajar Quran. Walakhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda dan seterusnya. Jadi mengulang-ulang Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah pian hebat pengajian, pian harapkan, pian luar biasa. Saking kagumnya inya lawan Allah, semakin asyik hatinya lawan Allah. Padahal nang dibacanya Quran aja, padahal nang dibacanya Al-Quran. Oh belagu kak ada. Mahapal lawan Quran ni nang anum-anuman nih, belajar dah sifat 20 lalu mahapal Quran. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Di hatinya kededa hendak menampilkan kehebatannya, di hatinya kededa hendak memadahkan lawan orang, undah hafal, undah hebat, undah harap. Di hati dia asyik melihat kehebatan Allah. Di hati dia asyik memandang kebesaran Allah. Terbukti muntuhan nikam kada mengatakan camuh hafalan
Sabbihis takawadduha aya. Tuhan kuasa stumat teja ada di surah Sabbihis. Walal akhiratu khairun wa abqa inna hadza lafi as-suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Tu Sabbihis inya pina koyo nda hafal. Sabbihis tu mainan nda gampang stumat anda membaca dikonseletakan Tuhan stumat tikan. Walal akhiratu mulai sabbihisne sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada sampai walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam bingung kenapa tak kasih ini? Alam yajidka yatiman fa'awa sampai wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nang dipikirakannya Musanya mana? Musanya nih mana? Maka Sabbihis itu ujungnya Musa. Mana Musanya? Ia koyo, ia sombong karena waktu mengaji memperlihatkan undah hafal, undah hebat, undah harap. Ada orang belajar tauhid waktu menghafal merasakan keharatan Allah, kehebatan Allah. Dia kagum dengan Allah, dia salut dengan Allah, dia memuji kepada Allah. Yasin tuh bujur jua pang amalannya tiap subuh yo. Bujur jua pang, jerinya kalau seorang baca Yasin gampang, sini laju aja. Sekalinya mah baca Yasin muhdarun, dia muhdarun. Kada bertamu di Malakutukul, Malakutukulnya di mana? Muhdarun, dia muhdarun. Nah, ya nang lalu buhan nang sekolah, buhan nang kuliah. Jangan kita merasa bahwa kita ini orang harat, kita hebat. Jangan. Ketika hendak ulangan, mohon lawan Allah, Tuhan tulungi ulun, Tuhan jawabakan soal ulun. Jangan koyo mentang-mentang juara 1 terus sekolah, mentang-mentang juara 1 terus kuliah. Tenang aja, kawajan jawab pasti. Pas hari itu heng. Ayo ikam. Ya Allah, kadangnya kawapangnya Tuhan biar hafal. Kai itu sudah bila sembahyang, kuliah tuh mulai lagi bujangan sampai bebuyut. Kuliah tuh ayat sidin. Sekali mbah sudah waktu nang bakoyo, wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud wala ana abidum ma'abattum wala antum. Bingung mana lakomnya. Nah, jangan sombong, jangan koyo, karena di awak kita ini dari ujung rambut sampai ke ujung batis tidak ada tanda bukti kita harap. Tuh, cari dulu, cari di mana bukti kita harap. Di mata tanda Tuhan kuasa, di hidung tanda Tuhan kuasa, di muha sebagian tanda Tuhan harap dan kuasa, di sini tanda Tuhan kuasa. Seberapa aneh. Sekarang cari ipang di mana tanda kita nah harap. Kita nih harap gimana tandanya? Dada. Amun kadada tandanya jangan bokoyo-koyo, karena koyo itu salon pas. Mudahan nenang anuman lah. Lagi halus mendidik, lagi mendidik, jangan koyo. Kena mun sudah koyo, kena masa Tuhan ngalih. Mentang-mentang pengoyoan, taulah pengoyoan. Nah, pengoyoan doang. Pengoyoan, koyo benar. Nah, maka ninang anum-anuman kalau hendak mengaji taguh sagan apa? Ikam no, sagan apa? Baik mengaji taguh lapar.
Jadi mun kada bebaras berokok dan tertawa aja nyetaguh taguh lapar, mun taguh tahan timpas saja dapatnya malakal maut, mati juga. Mati juga. Ayo, siapa kau menunda hari kematian? Apalagi pulang di muka masjid, di muka pasar, bokoyo, maka dasar kebal. Oh, kada luka, bujuran, kada lawas, bulik di muka rumahnya betajak bendera hijau. Inna lillahi wa inna. Ha, lawan malakal maut mati juga. Maksudnya, apa bokoyo-koyo, bersombong-sombong, nang disombong akan nikah dadah apa yo? Pikirakan, apa gerang hebatnya kita nih apa? Satu menek, dua di awak kita nih kadada arah nang menunjuk kita harat nih nak kadada. Ayo cari di mana dari ujung rambut sampai ke ujung batis tuh kadada kita nih harat. Jadi nang jadi tuan guru jangan merasa harat, nang sugih jangan merasa harat, pejabat jangan merasa harat, pokoknya siapa aja nang bisi kelebihan jangan merasa harat. Bokoyo-koyo, bersombong-sombong. Janganlah kita itu tekebur membesar-besarkan diri, merasa harat, merasa hebat. Nah ini insya Allah barakat kada rasa harat, ada harapan masuk surga. Ujar Nabi, surga tuh berucap sudah unda kada rela dimasuki orang nang sombong. Unda kada rela ke surga. Pokoknya unda ada hendak dimasuki orang nang merasa harat. Nah jadi kita melatih kita kada harat, nang harat tuh orang. Apalagi melihat ulang binatang aja masih harat binatang, inya mati kada dihisap, kada ke neraka, kita nih untung juga ke surga, biar pendudinya asal ke surga masih kilam-kilaman juga. Ada ayam mati sudah hai, kambing mati sudah hai, sampai orang bahari saking tawaduknya, saking tawaduknya anjing tuh di galangan sawah berjalan becabur sidin. Kenapa jar murid pian becabur guru tuh anjing sepak anjingnya. Anjing juga haratinya disidin pada unda. Kenapa jadi haratinya? Nya mati kan tak neraka, unda ini belum tentu lagi. Han dihormati sidin becabur sidin. Ada kita anjing ambil kayu. Artinya orang yang harus berjauh, orang yang harus berkitar, orang yang harus berjauh, orang yang harus berkitar, kada kita tah. Jadi apabila sudah belajar kudrat, apa amalannya? Jangan sombong, tawaduk. Jadi hadir di majelis minta berkah orang-orang yang baik. Kenapa? Mereka semua baik-baik. Mereka semua bagus-bagus. Kita datang, ya Allah berkat-berkat mereka mudahan ulun dapat. Nah, jadi hadir di majelis, bulik dari majelis membawa berkat. Kenapa? Karena memang minta. Amunnya sombong bedahulu kayak panak minta, inya je merasa harat, inya je merasa hebat kayak panak minta. Kayak orang tawaf di Baitullah, Tuhan manusia musim haji itu menyeraput. Namun datang di Baitullah dengan jumlah manusia jutaan, dia datang dengan membawa tawaduk, maka dapatlah berkat dari semua orang yang ada. Kenapa? Ujarnya orang harap bertaan, orang hebat bertaan. Unda janang kada harat kada hebat masuk dalam lingkaran itu, dapatlah inya berkat, dapatlah inya rahmat. Kenapa? Karena tawaduk. Air takkan turun kecuali ke tempat yang paling rendah. Kalau air itu mau turun pasti ke bawah, amun ke atas itu banyu ledeng. Artinya alaminya banyu itu gugur ke bawah. Siapa yang tawaduk, dia yang dapat, dia yang berhasil memiliki. Apa amalannya? Barandah.
Cara berandah kayak apa? Orang baik aja dah bertahan. Orang bagus semenyat, banyak dalil orang bagus. Nah, maka kita disuruh berakhlak kayak itu. Jadi kedua ni nyambati orang, kedua ni apalagi mengucik-ngucik kemaluan orang kedua ni. Jangan diamalkan. Ketujuannya mengucik-ngucik kemaluan orang. Tahulah, mengucik-ngucik kemaluan orang itu nang dikucik kenyamanan, nang mengucik babau. Maksudnya menyambati orang itu nang disambati buntung nya pahala buka kodainya seorang aja lagi nang berdosa. Minto maksudnya, jangan arti mengucik pahamannya luput. Nah, jadi mbah melihat orang kadewani nyambat. Melihat bubuhan lahong kadewani juga merasa harat. Kenapa? Inya bisa jadi melahong ini karena terpaksa. Ada seorang mendatanginya, membayarinya dengan tuluy ikhlas. Berarti nang berdosa siapa? Seorang. Kenapa kadang seorang menukari? Habisnya melahong. Coba jangan ditukari, kada melahonginya. Berarti siapa pelaku asal? Seorang. Nah, berarti itu bagus siapa? Bagus inya seorang nang berdosa, betawaran na pulang. Iyalah, berapa aja? Anu sekali tutoy atau anu full time. Sampai subuh sini dia. Ndembo duit 20.000 jijah. Kurang 5.000 utang nya. Utang mah ibu. Ayo. Atau kena berapa aja? 50.000 duit 100 ada angsulan nyambil ginjar. Ayo pemurah benar nih. Ayo jika kada si kita menukari kada melahong orang. Berarti siapa yang salah? Seorang. Berarti siapa yang hina? Seorang. Coba jangan merasa orang yang hina. Jangan menghina orang dan jangan merendahkan orang. Rendahkanlah dirimu, hinakanlah dirimu, karena sesungguhnya kalau kamu merasa dirimu hina, merasa menghinakan diri, itu kita kekuatannya banyak. Menghinakan diri kekuatannya banyak. Memang kedada tanda kita harap. Tapi menghina orang kita kada wani. Pusiah orang nih harap, pusiah orang nih hebat. Pina berdiam aja wali. Mololo wali. Katahu pang. Pina bejubah bebulang orang gila. Nah, tahu pang kita kada kawa dalam laut kawa diukur. Hebatnya besi kawa ditangguh. Tapi manusia hatinya kada danang tahu kada. Ini manusia ni wali kah kada? Harap kah kada tahu kita. Lah kawa munnya kada tahu jangan coba-coba menangguh. Jangan coba-coba menangguh kalau pina luput. Mau suruh jadi imam bebulang pembegamis mau pas sujud hilang. Nang makmum ni lawas madang sujud apa ini lawas benar sekalinya ada nang bangkit. Imamnya hilang ya. Imamnya hilang sekalinya di muhara lawang situ berokok pulang nah. Tersuruh orang gila. Dah kau iya. Nah, jadi jangan rasa harap, jangan rasa hebat, apalagi umpat orang aja juga rasa harap lah. Minjam kendaraan kawannya berbuat di belakang pulang. Oh, jalan bertamu di gang sungai Andai sini. Hebat itulah, tukar kendaraan hanyar Jakarta tahu jar. Wah. Seorang minjam ampunnya di belakang pulang jadi ampunnya bungol. Di ampunnya di belakang kita hendak mengoyo-ngoyoakan ampunnya Allah Ta'ala itu kada suah jauh lawan kita. Hendak mengoyo-ngoyoakan nang ampun Tuhan hadang dulu. Kalau pindah picik Tuhan di dong, kalau pindah picik Tuhan di telinga. Jangan bersombong-sombong. Jadi lalu kita sama orang menghormat, sama orang memuliakan. Kenapa? Ya memang orang mulia, orang terhormat. Seapapun dosa mereka, belum tentu hina mereka pada kita.
Seapapun maksiat mereka, belum tentu hina mereka pada kita. Siapa tahu dosa mereka maaf melahul. Satu, dosa kita sombong, ria, nyambati orang, macam-macam, menyeraput 10 buting kesalahan seorang. Inya syuting ya, berarti melahong syuting. Seorang 10 berarti bagus mana? Bagus inya syuting. Seorang 10, ayo cobaan padahal bagus orang. Seorang 10 inya syuting. Jangan pernah menghina orang. Siapa tahu yang kau hina dia orang lebih mulia dari diri. Yang penting tanamkan akhlak, jangan muncul rasa harap. Itu aja, jangan muncul rasa harap. Jadi syukur-syukur sudah miskin, muha kada bungas, hirang, lutung, syukur. Kenapa syukur? Kada ada sombong. Untung ikam menang kayak itu, muha sudah ada bungas, hirang, miskin. Pokoknya kada ada lalu kelebihan sedikit pun. Syukuri. Kenapa jadi syukur? Aman dari sombong. Nah, sugih, bungas, putih, awak bagus, hati-hati, hati-hati. Kalau pina sombong, sugih, bungas, sugih lawan bungas juga. Kebinian sebertahan biar bila mencengangi unda tergila-gila. Lun mati dulu. Apa nang disombongakan? Mau aja bungas, sugih. Jadi jangan mun hendak bersombong tuh jangan malang-alang. Mun magun-magun ada masih kekurangan, baik kadusa basa sombong gitu. Kadusah mun cager sepan serong. Kadusah gitu. Mun hendak bersombong tuh baharat sepenjadi, tapi lengkap baharat. Bujuran. Apa mun bersombong cagar malang-alang kedosa. Berpikir aja sudah berpikir. Baik beranai aja nah. Cagar kena guyang dahi kena peler. Kena guyang tongkat kena apa? Dahi itu biasa. Di guyang tongkat kena peler kan sedang maharit sebulan. Jadi sudah mudahan berkat mengaji kedada muncul rasa harap. Rasa harap tuh jangan muncul. Itu aja. Rasa harap tuh jangan muncul. Dan banyak takutnya. Jangan merasa bahwa hidup ini mengandalkan diri, mengandalkan kehebatan diri. Ada juga rasa takutan. Hanyar tadi pagi ya petetawaan lon unda sore mati. Hadang dulu Tuhan setumat tek sehat sore stroke setumat. Hari ini sugih malam miskin. Koyo bisi harta bisi ini bisi tupas gempa. Tinggalan tagoknya oleh bumi. Habis lon toko-tokonya tinggalan. Jangan pina bokoyo hitungan detik aja gitu. Banyaklah takut kepada Allah. Jangan pernah mengandalkan kada papa jangan. Tuhan bila innallah ala kulli syai'in qadir. Lalu Tuhan pian nang harap, pian nang hebat, pian nang harap. Ulun takutan lawan pian kedua nik lawan pian. Ulun kada kawa baharat dan kada kawa bokoyo. Kenapa? Pian nang harap, pian nang hebat dan ulun kada wani lawan pian. Ini barakat belajar kudrat sifat 20. Banyak bukti. Pak.
Banyu aja datang deras hancur rumah. Banyu masih berbentuk angin. Sampai gelarnya aja juga aneh juga, puting beliung tapi kena. Ya, putingnya beliung tapi rumahnya hancur. Berarti bebulik saku angin itulah mbah beliung. Angin kada kelihatan bendanya, dagoy hancur rumah. Ya, hancur gedung. Tomat. Apa? Tuhan kuasa. Jangan bawani-wani lawan Tuhan. Ulun tukutan lawan pian Tuhan itu tukutan ulun pokoknya. Bujur aja ulun sugih mun pian nana mambis tumat. Bujur aja ulun nih kawat terus pintar menjawab ini mun pian nana mambil tumat gitu kan. Lalu ulun kadawani ulun pian Tuhan. Dawani ulun pian nang harat. Bahasa inilah bahasa orang yang bertauhid. Bahasa inilah bahasa orang yang beriman kepada. Lalu sembahyang hajat paling kada berdoa, biar kada sembahyang hajat berdoa barang Tuhan selamatkan ulun nun kada wani ulun pian jangan menyangit lawan ulun. Bahasa itu keluar. Karena apa? Takutan bang lawan Tuhan. Kada wani pang lawan melihat. Buktinya banyak. Matahari jamun Tuhan hendak menutup kadap dunia disebut gerhana total. Kayak apa tarang mencelengnya matahari bang tutup Tuhan kadap sampai jernang waktu gerhana matahari itu ayam dikurung bujur juga karena munnya kadap pakajut ayam bingung kemana nih ayam kesungsungan malam. Iya, lampu dinyalai untung juga ada PLN. Coba cak kalau ada PLN kadap dunia. Matahari yang sanggup menyinari bumi dan isinya hitungan kada sampai sejam kadap dunia. Apalagi mata kita nang kucilak meneh tumat ya Tuhan buta tik ya Tuhan lumpuh pinokoyo nang ini penganjungan tik ya Tuhan impotin. Jangan takutan, jangan bawani-wani lawan Tuhan. Jangan belawani Tuhan, jangan mawani Tuhan. Tuhan ulun harat, ulun hebat ini nih kawat terus ini. Berdiam ya Tuhan, ketek Tuhan ting. Tumat. Api datang habis stok. Mana lagi kesugihan? Mencarinya 10 tahun, Tuhan mah habisakan sejam aja. Nah, api, gempa, banjir. Jadi Tuhan lun kada wani lawan pian kada wani nah muncullah sifat tawadhu dan takut lawan siapa pada Allah Ta'ala adanya. Lalu lawan Tuhan kada sombong kada merasa harap. Mudah-mudahan Allah bimbing hati kita untuk jangan muncul rasa harap. Kita kada harap. Yang harap orang, yang hebat orang. Kita pun menghargai orang, kita pun menghormati orang. Seapapun orang itu orang mulia pada kita, hebat pada kita. Walaupun dia banyak dosa, belum tentu dia lebih hina dari kita. Bisa jadi dia lebih mulia dari kita. Seorang pelacur datang ke tempat tuan guru, dia datang dengan rasa berdosa. Dia datang dengan rasa malu. Dia datang merendahkan diri bahkan menggatar bepender lawan tuan guru. Hati yang seperti ini, hati yang merasa berdosa, hati yang merasa banyak dosa, hati yang merasa kedede sedikit pun kemuliaan di hatinya. Sedangkan tuan guru yang menyambut kedatangan pelacur rasa hebat, rasa harap karena dia tuan guru, karena dia tak pernah salah, karena tidak pernah menggawi melahong. Rasa bersih, rasa harap itulah yang membuat tuan guru itu terhina. Yang mulia lahong pelacur ini yang datang dengan gitir-gitir, merasa berdosa, merasa rigat, merasa banyak kesalahan. Ulun guru minta doa, mudahan dosa ulun diampuni, selamat ulun dunia akhirat. Bahasa tawaduknya muncul. Sedangkan tuan guru ini pun bocap, oh tenang aja, unda orang berasih.
Jangan pernah muncul rasa harap. Harusnya kada untung ikam mau bertaubat, ikam merasa salah, kita sama-sama aja berdoa mudahan ikam aku selamat dunia akhirat. Masih manis ucapan, masih merendah, masih bersahaja kalimatnya. Kita berdua mudahan selamat, bahasanya masih manis. Tapi orang sombong, yaitu nyawa hanya raja bertaubat tugin, oh kada berarti julupuk sudah. Eta nah kayak undani lah mulai lagi halus kada suah melahong mengocok hari-hari. Jangan sombong, jangan. Siapa tahu dia lebih mulia dari kita. Anak kecil makinnya. Allah yarham Habib Basirih, Habib Hamid Bahashir, Allah yarham Tuan Guru Zainal Ilmi Martapura sama anak kecil pun kenapa? Rasa diri hina pada mereka, rasa diri rigat pada mereka, rasa diri ini bahwa bersih mereka pada kita. Pun ada apapun kaitukah pun itu artinya merendah. Itu hati yang bicara. Nah mudahan berkat belajar kudrat kita kada sombong lagi dan merasa kita ini kada pantas rasa harap. Wallahu a'lam bissawab.